بسم الله الرحمن الرحيم. Alors bonjour, aujourd'hui on va aborder la correction du TP numéro 2 ASP.NET. Alors l'objectif est de développer un site web pour la gestion des candidats. Donc il y a deux tables, la base de données, table candidat, table filière. Donc candidat avec différentes informations. Le numéro est un numéro auto de l'identifiant. Donc la première question concerne la création d'un formulaire d'inscription. Donc فيه les informations كاملين وفيه واحد deux drop down list. Alors les contrôles de validation, on ne va pas les utiliser puisqu'il s'agit juste de required field validator. Donc on va pas je vais pas les aborder. Donc par contre نشوفوا هنا كاين عندنا واحد deux drop down list. Alors الاولى ديال niveau, donc il est chargé manuellement, donc il est rempli manuellement. Par contre, choisir une filière, il est rempli à partir de la base de données. Remarquez ici une filière تيبان عندنا labellé, d'accord, ou bien sûr في l'insertion ديال l'enregistrement candidat في la table candidat خاصنا insérer le code. Donc في ال value خاص يكون عندنا le code filière. Alors la première question, je vous ai demandé de générer un code unique qui permet d'identifier un candidat et qui sera utilisé lors de l'authentification. هاد le code خاصو يكون généré aléatoirement. Voilà. Donc اول حاجه كرينا ال formulaire. Donc عندنا واحد درنا tableau بالنسبه ل l'organisation, vous pouvez reconnaître comme vous voulez. واستعملت واحد ال SQL data source. Donc حنا mélanger شويه ما بين ال SQL data source هنايا وما بين l'object data source في les autres formulaires. Alors les SQL data source, قلنا هذا ال contrôle, il nous permet d'extraire, de se connecter directement à la base de données. Donc في ال configuration هو اللي غادي نستعملو pour charger le drop down list puisque c'est simple. Alors donc غنديرو requête, bon, نختارو ال connexion d'abord. Alors connexion, c'est celle qu'on a déclarée في ال web config هي, donc le nom ديالها. Voilà la chaîne de connexion هو هذا la base de données, d'accord. Donc سميناه CNX candidat. Alors donc من بعد le choix ديال la connexion تندوزو لل requête. Donc ال requête نديرو واحد select étoile على ال filière, d'accord. Et voilà, donc on n'a pas besoin des requêtes d'insertion, des requêtes d'insertion أولا ديال l'update. Donc je vais tester la requête باش تبان لنا ها هي. Donc هو ال code filière و libellé filière. Juste un choix tout simplement. Donc هنا في drop down list, j'ai oublié de vous montrer la source. ديما نشوفوا la source. Donc la chaîne de connexion غادي نجيبوها من web config. Donc la section connection strings deux points CNX candidat سميت la chaîne de connexion و select commande هي select étoile from filière. Donc ما عندنا حتى paramètre, ما عندناش update commande, etc. Donc بالنسبه لل drop down list, alors drop down list filière غادي ناتاشيها ل SQL data source. Donc choisir la source de données هي SQL data source 1 وفي libellé, donc le champ à afficher نديرو les filières, d'accord, ici, وفي ال code filière بالنسبه لل value. Voilà, donc في ال code راهي SQL data source ID فيها SQL data source 1 و data text field و data value field. Donc data text field فيه les filières, le nom libellé ديال ال filière, و data value field اللي ندير فيها ال code qu'on va utiliser pour l'insertion, d'accord. Alors voilà, donc validation d'inscription. Donc premièrement, on doit générer un code aléatoire. Alors dans la fonction ديال génération ديال ال code aléatoire. Donc la génération ديال ال code aléatoire, حنا عارفين ان هذاك ال classe random. Donc les nombres aléatoires, donc la classe random, elle permet de générer des nombres aléatoires, des entiers entre deux valeurs min et max. Donc pour générer un code اللي فيه des caractères alphanumériques, donc درنا واحد la constante alpha, donc جمعت فيها كلشي. Bon, الا بغينا واحد le nombre fixe من les nombres les alpha, donc تيكون عندنا جوج les chaînes. Donc هنا غيكون عندنا واحد ال combinaison aléatoire من les lettres majuscules, minuscules et les chiffres. Alors donc حنا بغينا فيه six caractères, donc غادي pour chaque caractère غادي ناخدو aléatoirement من هاد la chaîne. Donc غنجينيري نستعمل هذاك classe random pour générer واحد le nombre aléatoire entre 0 et le nombre de caractères moins 1, d'accord? وغادي نباسي لهاد الالفا باش ناخد aléatoirement واحد ال caractère ما بين هادو ديال la chaîne. بطبيعه الحال باش ناخد ال nombre aléatoire تنستعمل R point next تاع la valeur minimale, donc de 0 و le nombre de caractères moins 1 و تن concaténer على هاد pass اللي انيسياليزينا هاد string اللي انيسياليزي على le vide. Donc à chaque fois تناخد دابا caractère و تنزيدو aléatoire و تنزيدو على هذا. Donc à la fin, j'aurai un code qui est composé de six caractères. Donc هاد le code, bon, هو اللي غادي نستعملو هنايا في هاد ال fonction build هذا دابا في ال bouton valider. Donc اول حاجه تنشوفو واش les données valides, puisque قال لك راه غتستعملوا les contrôles de validation. Bien sûr, الا كان عندنا validation côté client ب JavaScript راه ما تتوصلش ال formulaire, ne sera pas envoyé. Par contre, الا كان هو مديزاكتيفي JavaScript او لا عنده un problème et cetera, donc تندوزو ال validation côté serveur. Donc c'est pourquoi on vérifie toujours côté serveur si les données sont valides. Si oui, تنجينيري واحد هذا. Donc كان هنا ممكن نستعملو do while. Donc تنجيري واحد ال code aléatoire. Donc هاد ال code aléatoire, donc خاصنا قالوا unique, donc خاصني نمشي نشوف واش déjà كاين في la base de données. Alors, tout ce qui concerne la connexion, les requêtes SQL, donc جمعناهم في هاد DB context. Donc هاد DB context هو اللي غادي نجمعو فيه اي حاجه عندها علاقه ب l'SQL. Donc درنا fichier واحد ما درناش les entités. Donc ديكلارنا فيه ال connexion web configuration manager point connection strings, donc باش نمشي la section configuration, donc connection strings, donc تنعطيه le nom ديال la connexion و تناخد la connexion string, donc le nom ديال la connexion, donc هو واحد ال hash table تنعطيه la clé و يعطينا هذيك ال connexion string و تناخد منها l'attribut connection string. Voilà, donc هنا ديكلارينا ال connexion هي اللي غادي نستعملو par la suite. Alors donc هاد ال fonction is build exist غنعطيها le code غتمشي تقلب واش كاين في la base de données. الا كان غتعطيني true, الا ما كانش غتعطيني false. Donc باش نقلب عليه خصني واحد ال requête select quelque chose where. Donc هذاك الكود زدناه واحد le champ password في la table candidat égal arobase code. Arobase code هو داك البارامتر اللي غادي نحطو فيه البارامتر اللي خدينا من ال fonction في l'appel. Alors صافي وتنكملوا les SQL commandes ب la do عادي تنفتحوا هاد ال execute reader و تن exécuter. كان ممكن نستعملوها ب execute scalar, de même, c'est pareil. Donc الى كان هاد R point read عطانا true, c'est-à-dire ان هاد ال requête, elle contient au moins un enregistrement, une ligne, donc c'est qu'il existe déjà, donc غنعطيه true. Alors sinon راه غيبقى فيها false. Donc من بعد ما نشد ال connexion و l'SQL data reader تروتورني ال booléen ديالي. Voilà, donc دابا هاد tant que le code généré existe خاصني نبقى نعاود la boucle et à chaque fois نجينيري un nouveau code تلقى هاد le code n'existe pas, يعني هاد is build code existe retourner false. Alors إلا retournات false, c'est-à-dire ان هاد le code n'existe pas, donc on peut passer à l'insertion. Donc على حساب ال radio bouton غنانسيري انا في sexe في le champ sexe في la base de données يا اما M يا اما F. وطبيعة الحال عاوتاني puisque requête insert غنديرو l'appel لهاد ال fonction في DB context. Donc هادي تتاخد لنا les paramètres. Donc les paramètres هما هادو اللي عمر l'utilisateur, sauf bien sûr is valid اللي par défaut غتكون على false و la date d'inscription اللي غتكون par défaut على la date d'aujourd'hui, d'accord? Donc نمشيو ليها atteindre définition. Donc غتاخد le nom, le prénom, كلشي sauf هاد les deux paramètres qu'on a mentionnés déjà, d'accord? Voilà, وعندنا requête insert into candidat value عطينا les valeurs قدينا liste ديال les paramètres كاملين, on les a ajoutés les SQL commande فتحنا ال connexion درنا l'execute non query ودرنا ال vérification الى. تزاد la ligne غتعطينا 1، الا ما تزادش غتعطينا 0. Donc الا كانت كبر من 0, c'est-à-dire غت retourner true. Voilà. Alors في drop down list بطبيعة الحال تستعملوا selected value. Voilà, هي selected value, d'accord? Donc لان le code هذا ال code filière خديناه entier, d'accord? Donc الا كان B true, c'est-à-dire que l'insertion s'est bien passée, تن afficher هذاك الكود، تن afficher في هذا ال label اللي درنا لتحت pour l'affichage ديال les labels. فين هو؟ Là. Donc هاد label, pardon, pour afficher le code qui est généré aléatoirement، هو اللي غادي يستعملوا le candidat pour l'authentification par la suite. Voilà. Donc, دابا la question suivante, prévoir une interface d'authentification candidat enregistré. إلا l'authentification دازت، غيستعمل pour l'authentification le nom ديالو، le code généré، داكشي علاش قال unique. Alors ولا كانت هذا l'authentification correcte, on affiche les informations في une autre page, d'accord, avec la possibilité de mettre à jour ces informations. Donc l'authentification، نستعملو حنا l'authentification في session, donc enregistrer في session، ما نستعملوش web config etc, c'est pas demandé dans la question. Donc غادي ناخذ le nom, ال mot de passe، وندير واحد ال méthode authentifier في classe DB context، غتاخد لنا وغتمشي تقلب في la base de données واحد select عاديه. الا كان هاد le nom, ال mot de passe صحاح، existe, donc غتعطينا le numéro ديال ال candidat. Je clique sur atteindre la définition. هي authentifier. Rappelez-vous ان les méthodes كاملين statiques, donc ما احتاجيناش l'instanciation ديال DB context, sinon خصكم ديروا singleton. Alors select numéro from candidat where، ونعطيو le nom et le password اللي دخل. Alors تنزيد les paramètres، exécuter ال requête، initialiser numéro à moins 1 لان ال fonction غت retourner numéro, donc ما عندناش booléen true او لا false. Alors الا كانت عطاتنا شي ligne، تنحط ال numéro ديال qu'on a récupéré في هاد ال variable، و à la fin، من بعد ما تنسد ال connexion و تنسد ال DR que j'ai oublié ici, voilà, ت retourner هذاك ال numéro. Donc l'authentification غتكون correcte الا كانت différent de moins، الا كان le numéro retourné différent de moins. Alors حنا باش ن sauvegarder les informations d'authentification، غن sauvegarder هم في ال session في واحد le champ اللي غادي نسميوه numéro, d'accord? و puis غندير la redirection ال candidat détail اللي غت afficher لنا les détails ديال le candidat authentifié. بطبيعه الحال باش نعرف ال candidat authentifié من son numéro اللي qu'on a enregistré في session. Alors session, il est accessible partout في les pages web. Alors هاد ال candidat هنايا, bon, je vous montrer comment créer. Donc هنا استعملنا واحد، عندكم la possibilité تستعملوا ال form view او لا détail view, d'accord? Alors انا اختاريت détail view. Donc pour vous montrer comment créer facilement et rapidement هذا, bon, تن détourner يو شويه problème باش ما نبقاوش نقادو حنا les templates, puisque ما عندناش واحد template vraiment personnalisé, un template عادي فيه. Donc نزيد ليه page default 2، الفيديو الاول ما خدمش. Donc اول حاجه غادي نستعملو الفرق ما بين، ما قلتش لكم الفرق ما بين form view، ان form view ما عندهاش واحد ال modèle par défaut, donc c'est à nous de créer les modèles de A à Z. Alors puisque حنا déjà عندنا الموديل، ما بغيتش شي modèle qui est spécifique, donc استعملت détail view. Détail view تيعطينا واحد ال modèle d'affichage par défaut. فين هي détail view؟ باش ناخذ هاي، d'accord، اللي هو tabulaire. Donc هذاك الشيء علاش استعملنا détail view باش يكون plus rapide في la création. Donc غنختار ليها واحد هذا باش ما يبقاش يبان عندنا هاد le blanc, d'accord, par exemple celui-là. Alors اول حاجه غادي نستعمل واحد l'SQL command. واخا حنا قلنا غنستعملو l'object command، غنستعمل SQL command pour générer le modèle dynamiquement. Donc هادي شنو خصها تعطينا؟ خصها ت afficher ليا les informations ديال candidat. Donc select étoile from candidat where اش؟ Where le numéro de candidat اللي عندنا فين؟ في ال session. Donc. غنمشي هاد البارامتر غادي نختارو من session. Alors شنو سميتو في session؟ سميتو numéro. Alors غنعطي valeur par défaut qui est à 0، ما كاينش طبيعة الحال في la base de données. Voilà, donc et je clique sur OK. ها هو تزاد عندنا select étoile from where numéro égal arobase numéro, d'accord. Donc هاد البارامتر غادي يجيبو من session. Alors je vais pas générer les هاد ال insert وال update. Normalement حنا خصنا نديرو update وحده لان عنده la possibilité ديال modification. Je vais pas le faire. علاش؟ لان نستعملو غير موديل، ماشي هذه هي اللي غادي نتبازاو عليها باش نديرو. Donc مثلا هنا on exécute، ماشي هي اللي غنتبازاو عليها في الخدمه هذه، هي غنعطيو باش تعطينا ال modèle, générer le modèle par défaut. Alors je clique sur terminer. Donc remarquez d'abord غادي يجينيري ليا quand je vais choisir la source de données ونبارامتري، ها هو تيقاد ليا un modèle d'affichage par défaut en utilisant, donc remarquez, les bound fields, d'accord. Les bound fields, ce ne sont pas des modèles pour l'instant, mais ce sont des bound fields وكل واحد lié. Alors الا مشينا قلبنا les modèles باقي ما كاينينش لان ما عندنا دابا حتى modèle, d'accord. هذا ديال l'en-tête ديال هذا، ولكن les modèles ديال les champs ما كاينينش. Alors donc باش نقدر ندير des modifications, donc حنا عندنا quelques personnalisations. Par contre لان هو ال code filière، هنا خصنا afficher le nom ديال ال filière، وفي la modification خاصو يعطيني واحد drop down list, d'accord. La même chose بالنسبه لل niveau, la date d'inscription يعطيه la date، ما يعطيش la possibilité ي modifier لان حنا alors فين هي ديك؟ خاصني ناكتيفي ال mise à jour, auto generate edit button، غنديرها على true باش تزيدنا ال bouton modifier. OK، غندوز l'authentification. Attends, je vais enregistrer. Alors afficher dans le navigateur. Donc هنا غير باش يبان لكم de quoi il s'agit. Donc l'utilisateur, après l'authentification, je vais lui afficher les informations اللي كاينين في la table ونعطي la possibilité de modifier, mais il doit pas avoir la main pour modifier la date d'inscription ni l'état ديال la candidature، يعني واش هي valide او لا non valide. Je sais pas واش le mot de passe je l'ai déjà enregistré ou non. Donc نتسناو يتشارجا la page. Donc ça prend un petit peu de temps. Donc هاد détail view واحد le modèle par défaut de même ديال ال modification، حنا غتحول لنا كلشي ل des text box sauf pour le booléen. Le booléen راه déjà checkbox, d'accord. Alors le temps انه يلونسي داك 2IS وعادي يخدم على سلامتو. Donc هي il est déjà, le nom و ال password sont déjà enregistrés. Donc غادي يدير لنا la redirection ال page candidat détail. حنا هاد ال page من default 2. Voilà, donc ها هو، donc هذا par défaut. Donc حنا اللي قادينا سميتها default، باقي عاد خصو قال لي راسو كتب، ما عليناش. Donc voilà, donc هذا هو اللي قادينا. ندير modifier. Remarquez دابا détail view عنده un modèle par défaut, un modèle pour la modification, donc l'edit item template. Alors l'edit item template تيعطيهم كاملين des text box sauf pour le booléen, bien sûr. Donc normalement l'utilisateur ne doit pas avoir la possibilité انه يموديفي، donc هذه خاصها تكون désactivée. En plus هاد la date d'inscription ما عندوش الحق يبدلها. ال code filière هنا خصو يبان لينا le nom ديال ال filière وتكون عندنا drop down list هي au niveau. Donc on doit personnaliser le modèle d'affichage par défaut، خاصنا نردوه بحال هاد. غادي نشوف فين هي هاد candidat، بحال هكا. يعني هنا في ال modifier, remarquez, is valide ما كايناش، date d'inscription je l'ai oubliée، وهنا عندنا des drop down list، فهمنا. Alors comment modifier هاد le modèle par défaut؟ Donc كيما شفنا هنايا دابا هاد les champs ما استعملناش فيهم des modèles ولكن غير des bound fields, d'accord. ال bound field تعطي هذا par défaut راه هو text box في ال item template, d'accord. Donc qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais convertir les champs en modèle d'abord. Alors غندير modifier les champs et je vais les convertir. هو ماشي هما كاملين الصراحه ضروريين، غير اللي ضروري هما هذوك اللي غادي ن personnaliser. Alors انا باش تنستعمل نفس la règle على كل شيء، غادي ن convertir كلشي ل modèle. Alors دابا فاش ن convertir ال modèle، يولي عندي ال item template، ال edit item template وال insert template. ال insert template ما غاديش نستعملوه حنا. علاش؟ لان l'utilisateur ما نعطيش في la possibilité d'insérer de nouvel enregistrement. Donc je serai intéressé par l'item template ou l'edit item template. Voilà, donc j'ai converti tout. Donc remarquez maintenant، فاش نرجع ما بقاوش عندنا les bounded fields. اشنو اللي عندنا؟ Edit item. Donc pour chaque champ ها هو edit item template, insert item template ou item template. Donc l'item template هو l'affichage par défaut, donc تيستعمل لنا label, d'accord. بطبيعه الحال هادي باش le texte غادي ن binder مع la source de données. قلنا bind liaison bidirectionnelle و eval liaison monodirectionnelle، يعني تت afficher ما تديرش ال mise à jour. Alors انا suis intéressé بال edit item template، ولكن ماشي في هاد فين اين champ. قلنا la date d'inscription. Donc voilà, donc la date d'inscription ما خصش تكون عنده la main انه يبدلها. Donc يعني في ال edit item template ما تكونش عنده text box، تكون عنده label, d'accord. واش درت copier؟ Normalement درت copier. Alors نعاودها، contrôle C. Donc غير هو ثقيل شويه، contrôle V, voilà. Alors ما نستعملوش ال bind. علاش؟ لان الا درنا bind، alors هاد les données في ال mise à jour غتمشي la base de données. يعني فاش ندير l'appel ال fonction اللي غدير لي ال mise à jour في la base de données، خاصها تاخذ comme paramètre date d'inscription. Par contre الا استعملت eval، donc الا درت eval في l'appel fonction، ما غتاخذش هاد ال paramètre date d'inscription. و puisque حنا قلنا ما عندوش le droit انه يبدلو، علاش نصيفطو في les paramètres le numéro؟ Par contre le numéro d'inscription، واخا هكاك راه صيفطناه في البارامتر، تلقاو لي bind، خاص تكون عنده bind. فينا ال numéro؟ هو الاول, d'accord. Donc voilà، غنخليو ليه bind باش يمشي عندنا في هذا. On va modifier par la suite. نكملو بالنسبه لهذيك قلنا date d'inscription، ها هي. Donc استعملنا eval وحيدنا ال text box، درنا label. درنا ال label في ال insert. Insert قلنا حنا ما مهتمينش بها، donc حنا on est intéressé بال edit item template. Donc ها هما la date d'inscription, template field ديال la date d'inscription قاديتو. Voilà, donc نحيدو. غنمشيو دابا من بعد la date d'inscription، ال code ولا ال niveau, d'accord. Alors هاد ال niveau غندير فيه واحد drop down list. فين هو niveau؟ ها ال code filière، ها هو ال niveau. Donc ما نحيدو في ال edit item template، غنديرو ليه drop down list. Alors هاد drop down list déjà قاديناها في ال question 1، هي هادي. Donc غنمشي ندير ليها copier coller باش تسهل عليا. Voilà, ASP drop down list و list item لكل واحد فيهم. Donc je vais coller ici, voilà. Donc دابا في ال edit item ما يبقاش يعطيني text box، غيولي يعطيني drop down list. Alors ولكن دابا خاصني ن binder selected value. Selected value الا جات على خاطرو. فين هي l'ASP؟ هاديك. Bon، نمشي نقلب عليها اللي مطلعش. فين هي؟ واش انا au cas où. Donc modifier le modèle ب l'assistant, donc modifier les modèles. Donc remarquez، نسيت ما وريتهاش لكم، دابا هما ولاو عندنا les modèles. Donc chaque champ que j'ai converti en modèle تيولي عندي هنايا في les modèles. Donc غنمشي نقلب على الموديل ديال niveau، ها هو عنده ال item template. ال edit item template وال insert item template. Donc اللي حنا بدلنا edit item template، حطينا فيه drop down list. Donc ها هي ال drop down list ديالنا لقيناها. Alors هذا l'en-tête وهذا ال alternating item template اللي غيستعمل الا كان غير ال couleur اللي مبدل، باش يبانوا لكم هذوك les lignes مختلفين على حساب ال mise en forme automatique اللي اختارينا. Donc دابا حنا قلنا هاد drop down list غادي نبانديها، donc modifier ال data bind selected value, d'accord. معاش غادي نبانديها؟ مع niveau في les SQL data source، هادو ديال les SQL data source, voilà. Donc غنستعمل ليها bind puisque l'utilisateur a la possibilité de modifier. Donc في ال fonction غدوز comme paramètre, voilà, d'accord. Oui, pardon، الا درت حيدت هادي راه تترجع eval, donc monodirectionnel. Donc دابا انا خصني bidirectionnel باش تقدر ندير modification. الا رجعنا la source غادي نلقاو هذيك select اللي مبقاش طلع لينا قبيله، je sais pas pourquoi, à vrai dire. Selected value ها هي، وتنعطيو l'expression bind هذا. Donc la valeur sélectionnée va correspondre là. Alors je vais faire la même chose بالنسبة ل donc هذه select, voilà، ها ال filière. Donc قادت ال filière, pardon, niveau. غادي نقاد دابا ال filière. Donc ال filière تا هو drop down list déjà قاديناها. Alors غنمشيو لل question، ها هي drop down list. غير drop down list هنا تخدم بهاد ال SQL data source باش تشارجي les données. Donc là-dedans, donc هادي غادي نديرها في les deux, d'accord. غادي نديرها في ال edit item template وتا في ال item template. علاش؟ باش ما يافيشيش ليا le code ديال ال filière ولكن libellé ديال ال filière. Alors donc هنا تستعمل SQL data source ماشي un. Donc هادي، donc هاد SQL data source, puisque déjà عندي في la page الاخرى SQL data source، فاش غادي نحطها هنايا غتولي SQL data source 2, d'accord. Voilà, SQL data source 2, elle est là. Donc غنبدل drop down list هنايا ب SQL data source 2. Alors غادي نمشي là-dedans، غنموديفي les modèles، modifier les modèles فين هي؟ ها هي. وغادي نمشي le champ code filière. Code filière, elle est là, voilà, d'accord. Donc voilà le code filière, modifier data bind، وغادي ندير selected value مع ال code filière, voilà, d'accord. Donc هادي خاصني ندير ليها copier coller ونجيبها هنايا تاني. Bon, soit درتها من هنايا، soit درتها من الكود. دابا انا نحيد هادي وغادي نكولي هادي. Donc انا puisque j'ai copié من هنا، donc la deux دابا هادي غادي تلقاوها في item template، هي ال item template selected value ديال ال bind اللي درنا قبيله, OK. Alors ال insert template قلنا راه ما نخدموش بها هنايا، ما نحتاجوهاش. Alors حاجه اخرى ان ما خصوش يكون عنده le droit يبدل في ال item template. Donc هادي غندير ليها enabled à false, enabled à false, voilà. Donc دابا غادي ندوزو ل اش من موديل ديال is valid. Is valid قلنا l'utilisateur ما عندوش le droit de même. Donc هنا déjà غادي نلقاها enabled à false، ولكن حنا دابا في ال edit item template حتى هي il a pas le droit de modifier. Donc غنرد لها حتى هي enabled à false, d'accord. في ال source، فين هي ال source؟ Donc خاصني ندير ليها eval, d'accord. قلنا eval علاش؟ باش ما تمشيش في البارامتر ديال ال fonction. Donc ال fonction اللي غدير ال mise à jour ما تاخذش is valid comme paramètre، puisque هو اصلا ما يمكنش يبدل l'état ديال la candidature ديالو, voilà. اش بقى لنا؟ Donc هنا هو لاحظتوا لان بدلنا حتى في ال item template، بقى لنا date d'inscription. Alors la date d'inscription ما غاديش نصيفطوها. Bon, غنمشي نبدلوها من هنا plutôt, je l'ai sélectionné, c'est pas sélectionné. نقلبو على la date d'inscription. Donc هادي is valid، هذا ال code filière. شوف لي يكون هاد la date d'inscription. Non, l'email, ainsi de suite. فين هي la date d'inscription, date naissance, le nom, le prénom, j'arrive pas à le trouver. Donc غادي نمشي نموديفي le modèle من هنايا وغادي نمشيو ل date d'inscription. الا لقيناها، ها هي، voilà. Je sais pas pourquoi تي sélectionner كلشي. نمشي ليها انا راسي من هنا وندير ليها enabled à false. Voilà، ها هي لقينا. Donc déjà درنا ليها eval باش ما تمشيش مع la fonction. نقولوا دابا على les paramètres اللي غادي تاخذ la fonction. Voilà, donc je vais terminer. Alors دابا من بعد ما كملنا، حنا غنحيدو هادي باش نجينيرو la fonction اللي غدير لنا لهذا. Donc هنا في DB context عندنا درنا جوج les fonctions، وحده غتعطينا، دابا ما نبقاش نستعمل l'objet data source. Donc هادي ديال هاد، alors get détail candidat، غنعطيها ال numéro اللي غادي نريكوبيري من ال session، تقلب على les informations ديال ال candidat وترتوني واحد data table فيه les informations ديال ال candidat dont le numéro est passé en paramètre. Alors بالنسبه لل update، غنعطيوها اللي قلنا، هذوك les champs, les paramètres اللي هو le numéro, le nom, prénom, date naissance, etc. Sauf la date d'inscription is valid. Donc نديرو update candidat set هادو كاملين where le numéro, etc. Donc اللي ما بغيناش ندوزو هنا تما في البارامتر نديرو ليه val. هاد le numéro et cetera هو داك هنا فاش كنا تنديرو، فين السميه ديال le champ؟ مثلا هنا هاد ال template عنده علاقه بال code postal، donc هنا غيجينا code postal. حنا تنديروهم بنفسهم ديال، pardon، نفسو اللي كاين في، فين هي ال context، اللي كاين في la base de données. Comme ça on aura pas de problème، ما نبقاوش نبدلو السميات. صافي، و execute non query وصافي. Alors donc دابا باش نستعمل هادي، غادي نرجع la source هنا وغادي نجيبو واحد ال contrôle واحد اخر. فين هي l'objet data boîte de dialogue, l'objet data source, elle est là, objet data source. Alors علاش ما درناش objet data source من الاول؟ لان ما عندناش classe. بلاتي نقلب على objet data source. ما عندناش classe ديال classe candidat باش يجينيري ليا هو les champs automatiques. باش يجينيري les champs automatiques خص تكون عنده ال schéma. Donc استعملنا SQL data source, d'accord؟ فجينيرينا، عاونا في ال génération، قادينا les modèles templates plus, bon, plutôt هو قادهم الراس ودرنا حنايا quelques modifications. عاد دابا غادي نباسكولي لل DB context. هذا c'est un choix. قلت لكم انا غادي نستعملوش les SQL data source، غنستعملو les classes. Alors donc هنا تنختار، faites attention، هنا ما تنديرش afficher les composants باش يعطيني les classes كاملين. غنمشي لل classe select، غندير فيها قلنا get détail candidat، donc عندها بارامتر. وفي ال update، donc باش نتحكم انا في les opérations mise à jour وهداك الشيء، update candidat. Donc هادو هما les paramètres اللي غادي يدوز, d'accord؟ Alors voilà. Donc وفي ال numéro دابا غادي نجيبوه منين؟ من session. Alors سميناه numéro ونعطيو واحد default value ديال 0. Voilà. Donc دابا هادي ماشي objet data source، غتستعمل DB context. دابا غادي نمشي ونبدل la source de données لهاد objet data source. غير دابا هنا باش يعطيني actualiser ال schéma، غنقول ليه non. الا درت l'actualisation غادي réinitialiser ليه كاملين هذوك les modifications اللي درت ويحيد les templates. Donc خصني انا نقاد les templates ديالي manuellement. علاش؟ لانه هو ما عرفش ال schéma من هنايا, d'accord؟ Donc غندير انا non. Voilà, comme ça on reste tranquille et voilà, c'est tout. Donc دابا فاش غادي نجي، فين هي هذيك؟ وقيلا default 2. Donc لحقاش redirection par défaut في l'authentification كاينه على هذيك، donc انا هادي زدتها باش نوريك. Donc دابا فاش ندير modifier، voilà ها هو. Donc هذا هو désactivé، درنا لي enabled. هنا خليناها label في ال edit item template. هنا في ال edit item template درناهم des drop-down list، d'accord. هذا راه هو label تا هو في ال edit item template، OK. Donc دابا غادي نكليكي، هي تعطيني هنا، تعطيني هادي شارجيناها ب SQL data source 2، d'accord. Voilà، و نقدر نبدل وندير ال modification اللي بغيت باش نكليكي على mise à jour ولا على annuler. Voilà، دابا غادي ندوزو la question suivante في هذا. Alors, pour la question suivante, affichage de la liste des candidats avec les informations. Donc, ça sera pareil pour la question 6. Pour l'administrateur, il aura le privilège d'afficher et administrer les enregistrements. يعني il a le droit d'afficher la liste, mais en plus, قال لك خاص تزيد لي واحد ال bouton ديال la suppression. D'accord. Donc, suppression عادية وواحد ال bouton ديال validation. Donc, هنايا باش يبدل لنا هذاك le champ is valid من true ل false. فين هي l'exploration؟ هاد is valid. Donc par défaut في l'inscription تكون فيه false. Donc هو الا كانت فيه false خاص يكون عنده validé باش يرد فيه true، والا كان فيه true يكون عنده dévalidé باش يرجعو ال false. Donc l'authentification, ça sera pareil. Donc خصنا نزيدو table administrateur et cetera، وغنجمعو هاد ال question مع هادي في une seule question. Nombre total des enregistrements راه ساهل، d'accord. Donc là-dedans غنزيدو واحد ال page اللي غيكون فيها la liste ديال les candidats avec deux boutons. Donc candidat liste avec deux boutons, supprimer et enregistrer. Donc نستعملو واحد ال grid view، donc واحد ل SQL data source الا بغينا حنا par la suite نبدلو l'objet data source. Donc تنختارو هادي عادية، select étoile from candidat، ما كاين لا where لا والو، غناخدو كلشي. Donc حنا عندنا غير une seule ligne. Alors ما ناكتياليزيش ال schéma، وبطبيعة الحال فين هي modifier؟ فين هي ال propriété؟ Bon، ال propriété باش ناكتيفي، voilà، auto generate delete button على true. Alors ما زدنا l'auto generate على les champs، على les colonnes على false، d'accord، لان déjà عندنا les colonnes هنايا، OK. Donc هي supprimer، هما les colonnes تيتزادو automatiquement فاش تاكtualiser ال schéma. Donc on n'a rien à personnaliser ici sauf بالنسبه لهاد valider les données. Donc هنا valider les données خصنا نديرو فيها واحد ال bouton. Donc les boutons، عندنا l'hyperlink field، d'accord، عندنا bouton field. Donc اختاروا وحده اللي بغيتو. Donc l'essentiel ان خاصني، puisque غنديرها، خاصني نكونفيرتيها الموديل باش نخدمو tranquillement. Donc voilà, elle est là. Donc هاد ال modèle، le texte qui est affiché، هاد le texte خاصو يتبدل. عندنا ها هي ال link bouton اللي قلنا. Donc علاش؟ لان درنا دابا item template. Donc l'item template، l'hyperlink هذا field تيرجع لنا sous forme de link bouton. Alors هاد link bouton عندنا فيها واحد texte، هاد texte خاصو يكون dynamique. Donc soit غيكون عندنا validé ou dévalidé selon واش هذيك is valid فيها true او لا false. Donc غنجيب is valid ب eval، هي is valid بطبيعه الحال، لان ال grid view اللي lié لهاد l'SQL data source، l'SQL data source فيها ال is valid، ها هي هنايا data source ID SQL data source 1، d'accord. Donc les colonnes كاملين راه فيهم bound field عاديين sauf le dernier هو اللي درنا فيه template field. C'est juste celui qu'on a converti. J'ai pas converti maintenant, j'ai pas converti les autres en template. Donc هذا الوحيد اللي درنا template. Alors ردينا template باش نخدمو عادي، تجينا الخدمه سهله، لان لا كان bound field، donc هو تيختار ال texte automatiquement، ما نديروش فيه script. Alors دابا باش ندير فيه سكريبت رديناه template. Donc تنديرو هاد. تناخدو تن récupérer la valeur من ال base de données ديال is valid، تنردها string لان ديما تيعطينا object، donc ما كاينلاش عاوتاني نردها booléen، directement تنديرها الا كانت égale true، d'accord؟ Donc soit فيها true soit false. Donc الا كان égal true، c'est-à-dire qu'il est déjà validé، donc تن afficher لي le texte pour dévalider. بطبيعه الحال هنا ما يمكنش، j'ai oublié، ما يمكنش نديرو if لان خصنا تكون expression، ما يمكنش نديرو instruction، d'accord؟ Donc l'expression conditionnelle هي فاش تندير le test لا يعطينا يا اما true، test logique true او لا false، point d'interrogation. من بعد ال point d'interrogation تندير ليه la valeur الا كان vrai، deux points، la valeur الا كان le test faux، d'accord؟ Donc الا كانت is valide عطاتنا true، donc le candidat راه déjà valide، غنعطي la possibilité dévalider، donc le texte يكون dévalidé. الا كانت فيها false، يعني le candidat n'est pas encore validé، donc غنعطيه la possibilité، نعطيه le texte validé باش ي cliquer عليه ي valider وترجع false، ترجع true. Donc maintenant في ال clic على l'utilisateur، donc هاد link bouton ولا قلنا ال bouton template ولا l'hyperlink field، اي clic عليهم، donc من غير supprimer، insert وهذا كلشي تيعطينا نفس l'événement اللي هي row command، d'accord؟ Donc هاد row editing، deleting كنت déjà هضرنا عليهم، هادو relatifs les boutons. كاينه ال select وكاينه ال insert وال update وال delete، donc كل وحده يا اما au cours ولا déjà fait في ال passé ولا في ال présent. D'autres commandes يا اما بال bouton ولا ال hyperlink، كاملين تي exécuter و row command هاد l'événement. Donc comment distinguer entre plusieurs commandes اللي تيكونوا في نفس la ligne، plusieurs boutons تيكونوا في نفس la ligne ولا plusieurs hyperlinks تيكونوا في نفس la ligne؟ تنديزيهم بهاد ال command name هو باش تن distinguer، d'accord؟ Remarquez هنا هاد ال e راه il est de type ماشي event arg mais grid view command event args. Donc مادام زايده شي حاجه على event arg، يعني زايدين des propriétés اللي غادي نستعملو par la suite. Alors là-dedans دابا هنا انا في ال command name سميتها valider، d'accord؟ Donc command name تعطي واحد texte pour distinguer هاد ال clic على هاد ال bouton، puisque عندنا نفس ال gestionnaire d'événements. Donc انا الا كانت ال command name، donc هاد ال command name هي اللي تجينا هنايا، فين هي؟ Là-dedans. الا كانت e point command name فيها valider، donc رديت اللور يعني نسيت واش كنت كتبتها بال minuscule، majuscule. الا كان فيها valider، d'accord، عاد ندير هاد le traitement، يعني j'ai cliqué على داك ال bouton. Autrement dit، الا زدت bouton واحد اخر ما غاديش ندير فيه ال command name valider، غادي ندير command name واحده اخرى، d'accord؟ وطبيعه الحال غنمشي لهذاك ال gestionnaire وندير على هذاك le nom que j'ai désigné في ال command name. Alors دابا هذيك باش تخدم، donc عندها جوج les cas على حساب le texte هنا واش validé ولا dévalidé، OK؟ يعني يا اما تحط في is valide true ولا false. Donc خاصني ن distinguer واش l'utilisateur عنده dévalidé ولا validé. Donc باش ن distinguer خاصني ن récupérer هاد le texte. Donc هاد le texte ملي تندير ديما في هاد ال e عندي command source، donc عندنا command name، command source، عاد command argument، نشوفو par la suite. Command source تعطيني le contrôle qui a levé l'événement. Donc شكون ال commande اللي، شكون ال contrôle اللي صيفط l'événement؟ هو ال link bouton، هو هاد link bouton اللي هنايا، d'accord؟ Alors غير هنايا هاد command source تعطيني object، عاوتاني خاصني ن caster ال link bouton عاد تناخد هذاك ال bouton. Donc فاش تناخد ال bouton ممكن نستعمل bouton point texte باش ن récupérer le texte اللي مكتوب واش فيه validé او لا dévalidé، d'accord؟ Alors en plus اش نحتاجو عاوتاني؟ تنحتاجو le numéro ديال ال candidat، هو l'identifiant ديال ال candidat، باش نمشي ندير ال mise à jour لهاد le champ في la base de données. خاصني نعرف اين candidat، ال candidat il est identifié par son numéro. Alors numéro منين تنجيبو؟ تندوزو في les arguments. Donc هنا في les arguments، command argument، d'accord؟ Donc عندنا command name، command argument، وليها عندنا command source. Donc في l'argument عطيتو le numéro، donc toujours ب eval وجبت le numéro، d'accord؟ Donc هنا غادي يعطيني ال numéro ديال candidat ici. Donc هي e point command argument، donc حتى هي object، ت retourner to string، تن parser ها entier، d'accord؟ Donc دابا هاد في ال row command. في هاد ال paramètre événementiel E عندنا command name, donc pour distinguer les différents boutons cliquables في la ligne. عندي command source تعطيني le contrôle qui a produit l'événement. وعندي command argument الا بغيت ندوز des paramètres مع هذيك l'événement, d'accord. Alors دابا في ال texte الا كان validé, donc درت انا واحد ال fonction validate candidat. هاد ال fonction درناها بطبيعه الحال في ال DB context. قلنا ديما نخدمو بهذاك ال DB context. غتمشي هي اللي غدير لنا ال mise à jour ديال is valid, donc update candidat set is valid. Donc يا اما هادي تعطينا false ولا true على حساب شنو بغينا نحطو فيها. وال where بطبيعه الحال ديال ال numéro. Alors زدنا les deux paramètres، درنا execute non query عادي ورتبنا باش نعرفو واش تبدل او لا ما تبدلش. Alors donc دابا الا كان فيه valide قلنا, c'est-à-dire pour valider حط فيه true, donc تنعطيه ال numéro اللي خديت من هنا من ال command argument تنعطيه true. الا كان else يعني راه فيه dévalidé، يعني غادي نعطيه false نفس ال numéro. بطبيعه الحال انا باش فاش غادي نبدل في la base de données خصني نعاود نشارجي la grille، ناكتواليزي la grille. باش ناكتواليزي la grille data bind باش تيبان ليا غادي تقلب. الا كان validé خصو يتقلب le texte ل dévalidé, d'accord. Donc غنافيشيو هنا باش نشوفو غير يبان لكم le texte انه تيتقلب هذا. Alors remarquez، ها هو candidat فيه dévalidé، يعني في ال base de données راه عندنا فيه true. Alors غادي نكليكي، تيمشي يبدل وتيعاود يشارجي la liste. هي ولات فيه validé، يعني راه تبدل في la base de données ولا فيه false. غنكليكي عاوتاني راه تبدل في la base de données et cetera, d'accord. Enfin voilà، هذه هي la fin de la correction, donc merci.